Bom dia minis. Sempri ki N fla N sen para un poku di fazi vídiu, ta parsi un kuza ki ka ta da pa dexa pa tras. Hum. Nha amiga ta fla-m ma dja e poi se kunhada na rua pamodi sa ta intxi-l di feia dentu kaza. Nhos sa ta obi minis? Minis, oji men pa ben fla nhos pa nu prende aseita verdadi. Hum. Minis, nu ser realista. N fla-l, Abo si bo é feia, modi ki bu kre pa e fla-u ma bo é bunita? Abo kunhada di odja dó ti kaba na nada, pamodi bu kunhada é ka falsa. Minis, é koba-m e rakroxa-m tilifoni, ha? Pamodi verdadi é ka kre obi, ha? Minis, nu aseita realidadi. Ora ki nu aseita, verdadi ta duê menus, ha? É sima mi gosi li, nhos djobe mo ki N sta, ah? Pa algen ben pa ben fla Nhitel bu sa sex. É ka txokota di mi ki es sa ta faze, é ka trosa. Txokota é trosa. Ah? Ami dja N oi ma N ka sa sex. Mo ki N ta ben kontenti pa odja fla ma N sa sex? Bu sa goza ku mi? Pa mi o ki algen fla-m si, N ta manda-l pa dja dotor di vista, pamodi el ka ten, el tene prubléma na vista, kuza ka sta pa kaminhu. Ah? O si no, N ta manda-l pa el ba kume sinora. Sinora ta abri vista. Minis, nu aseita realidadi. Asi nu ka ta briga gera sen razon. Ah? É sima ten txeu minis, feions ku feionas, ta po fotu na Facebook, algen ta kumenta dibaxu, bu sta bunitona, bu sta buniton. Nhos sabe kuzê ki es ta responde? Obrigadon, obrigada. Sendu bo dja sai ma bo é feia. Ah? Bu koi me txokota di bo ke sta nel. Poi so gostu la, ka bu responde. O si no skrebe di baxu, fla-l pa e ba kume sinora. Se ka buru e ta konprende. Minis, feiu ku feia ka dispreziu. Deus faze-nu kada un di un tipu pa se mundu fika más bunitu. Ah, un jardin pa e ser bunitu e pa e ten flor kada un di un tipu. Ah, nu aseita kel ki nu é. Ah, un bês, ka, ken ki ka tinha spedju ta djobeba na lata d'agu. Lata d'agu komu rostu ta parse un bokadinhu flu si, nu ka ta sabeba si nos era un bunitu o feia. Ah, mas gosi tudu mundu tene spedju. Dja nu sabe si nos é bunitu o si nos é feia, si nos é gordu o si nos é magru. Ah, ki ora ki algen fla-nu un kuza ki nu ka é, pa nu sabe mo ki nu ta risponde, pa nu ka meste briga. Ah, dja N kustuma ranja gera sen razon. Kantu ki N kumesa panha pezu, N ka sa ta setaba inda, i N staba la pa kel otu ladu. Ah. N purgunta nha kretxeu, N fla-l, Amor, mo ku atxa N sa gorda mê? Kel é ka géra ki N sa buska, ah? Koitadu, e ka sai kuzê ki e ta risponde, e risponde-m kel risposta ka ta rispondedu mudjer. E fla, Sin, si perde 10 kilu e ka era mal. Nha sa ta obi. Minis, pa kes ki é omi, si mudjer sa gorda, ke purgunta-u si e sa gorda, kel-la ka risposta ku ta da-l. Minis un simana di gera N manda-l pa e ba buska mudjer ki sta más sex Sendu mi ki purgunta I dja N sai ma N sta gorda Pa ki ki N sta purgunta-l é ka gera? Ha? Omis, ó ki mudjer faze nhos kes purgunta la Risposta ki nhos ta da é kirida N kreu sima bu sta Tudu prublema ta kaba E ka ta purgunta-u más Minis, ami úniku kuza ki N kre fla nho Nu aseita realidadi Nha pai éra realista Kantu ki es staba ku vida inda, ka simé, ora ki es sta moku ki nu sa ta pasia, ki gentis ben na el, gosta goza ku el, ta fla, Buniton di mama! Nhos sabe kuzê ki el ta respondeba? Ba goza ku bu ka más de más ra. Pa ken ki ba skola, nhos adisiona, nhos ta odja kuzê ki ta da. N ka sta fla e kuzê pamodi mininu ta odja vídiu. Ael éra realista. Nu aseita realidadi. Ora ki nu aseita, ta duê menus. Divagar na mundu, pa.